Aquí estamos haciendo una fogata con mi prima Espérate. Valentina. Ya. No lo prendí. No, se está apagando. No manches. Presta el No, encendedor. ya se está prendiendo, ya. Espérate. Espérate. Y consuma todo. Y ahora sí ya me estoy. Separa el agua. ¿Eh? Siento que llegó Alex. Prende el agua. No, ella no, ¿eh? Esto no. Eso es importante. Yo estoy intentando hacer que se mantenga viva la fogata. Ay, hay mucho humo, no manches. Pues sí, eso se trata de las fogatas. No, ¿qué es? No pasa nada. Pásame alcohol. No manches, ¿qué quieres que explote? ¿Tú te crees? Que sí, que estás bien loca. Así es lo que yo hacía en mi infancia. En tu infancia no andan bien. Espérate, ¿no te quieres que pase lo mismo que la otra vez? ¿Estás grabando? Sí, Ay, perdón por regañarte. lo sé, te perdono. Güey. Un poco caliente. Ah, Ya, hombre, ya. ¿entiende? No. Chin, champú. Este corazón. Se está metiendo el humo. Se está metiendo el humo a la casa. Manches. Mierda. Mierda. No. Sí. No manches. Uy, donde mi tía Licha nos descubra. Donde mi tía Licha nos descubra. ¿Cómo sabes que no me va a volver a dejar venir a esta casa? ¿Qué? No me va a volver a venir. No me va a volver a dejar a venir a esta casa. Bueno, yo creo que ya. No. Espérate que sea el máximo. ¿Ya viste lo que pasó al máximo? Se calentó un chingo la olla. No. Ay, más. ¿Qué hice? Ya, eso. Ya. Tengo miedo. A ver, poquito. Así. Ahí está. No, me escucha como... Me gusta cómo se escucha el... Pero tú no tragas humo. Ah, claro que me traigo un buen de humo. ¿Que tú qué piensas o qué? No manches, no te aguacaríes. El problema es que sí. Es que yo soy de guacarear. A mí me da ruido. ¿Qué tan caliente está? Me da miedo que lo tientas. No está tanto. Ay, no, me da miedo. Ay, ¿cómo que Pues no está tanto. A ver, tiéntala y ahí deja la mano. Ah, no. ver. Ya no se ve. Pues nada, suscríbanse ahorita. Este fue un ritual satánico. No, le tienen que dar like porque casi nos guacareamos por el humo. Sí, a mí me cayó en los ojos el humo. Y Me porque arde. casi nos descubren. Mi mamá nos dejó, pero mi tía Licha no nos dejó. Y si ve a Valentina, No. ya no la vuelvo a dejar. Bueno, adiós, chan. Y denle like y saludos para Alejandro y feliz cumpleaños.